fuainye, ítara ki bála goijjé né hóraf goijjé? Há? Ere zodi, ere zeddúr manúic añára boccí, ere bútore zedún foijjonto hotá óiye, ekkán amol zodi honókiye goré, íbar usila gura mojlis íbare Allaye kobul goríyere najator faisala gorí. Amin. Ekzonor usila. Há na? Amin. Hozonor usila gorí. Ekzonor usila. Beggún amol gorí gorí. Ar beggún amol gorí gorí. Ere bútore ekzon Allattú zare muhabbot lage, íbar di amol goré, ó beggúnore Allah kobul gorí. Amin. No, ítara loss óiye naki laf óiye? Loss óiye. Há? Ítara beci beci ki laf goijjé? Tumgiye 1 gonta? Ar tuáñr beci. Noóile mobáil sala. Ar e duri. Noóile ar ki goró? E aijjar dinor maze añára ze ham Allaye añára diye goré, yián sobse behétor ham, alhamdulillah. Yián zodi kiyamotor maçor maze kobul ói, añárar lai najator faisala, inshallah. Allah beggúnore buzi amol gorí. Amin. Durud Sharif foro, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 2 mac Saudi Arab asílam. February 15 tarík giyí, e macor 15 tarík aiyí, aite aite 2 din lagi. Aiyóre foila lombor Romozan iyót waz goillám. Mokka Córif ot foila lombor Romozan iyót waz goillám. Waz goríbar manúic no asé, demag ó eto bála no asé. Góror maze Allar rohmote aibar age age Allar ottú meheman uggwá aiccí. Aijja 9 din ói giyé. Bua boro saidé no fari. Allar hañsé dua sai, aijja dua goríba. Onorar loi añára hámica dua gorí. Añára beggún mozlum. Ho, añára beggún mozlum. Musolman hoite beggún mozlum. Islam sob somoi mozlumor halotot asíl. Ebtedai óite foijjonto sob somoi mozlumor halotot asíl. Musolman hámica emtehanot táke. Allaye dhoóñr dhoóñr emtehan, forikká loi musolman ókkol, imandar ókkol. Etolla honókiye mon sóre no feliba. Añára mozlum, añárar zuban loi Allar arcor loi ere maze forda nai. Mozlumor dua Allah kobul gore. Kintu mozlum mozlumor halotot táka foribo. Mozlum zodi gúri ere zodi zalem ói zagói, Allar nusrot, Allar modot zalem. Añára en bábe sola foribo de, añára zeno zalem no ói. Añára mozlum, mozlumor fikir gorí dekí. Bisar hone goribo? Allah. Bisar hone goribo? Allah. Añára dóilla mozlum, ódde Filistinor maze musolman ókkol, gór sára, bari sára. Hána nai, fina nai. Hon hone hon atta fatta nai. Ítaralla añára dua gorí. Ar jonno na? Inshallah. E mahfil diye de, abbar nam ki jani? Amir sáb diye, mashallah, mashallah. Há? Mashallah, mor fonati. Akika diye na? Allah kobul goruk. Allah kobul goruk. Ki nam raikko? Ayyan, Muhammad Ayyan. Há? Muhammad Ayyan. Ayyan mane ki? Há? Modot na? Há, thík asé. Mane thík asé, thík asé. Mana thík ola, mana gom ola nam raká fore. Mana ekkán asé, manúic gat fore. Thík asé, buzí, thík asé, thík asé. Tóile fuar hayat daraz óile dua goriban, ar Amir sábore dua goriban. Há? Mohallar murubbi ókkol beggún onora asón, dinor tobligor ham solaite laiggón, Allah onorar hazor maze modot goruk. Dinor ham no saron de, iyanore onora modot, Allar nusrot tamanna gori laiggón. Añára ze dec sári aiyére, ere dinor ham sári no diba laiggón. Iyanolla añára Allar hañsé ki faiyum? Modot faiyum de, iyanolla hono kine sombhob nai. Allar rohmote añárar bisar cúru ói giyé. Añárar bisar ki ói giyé? Cúru ói giyé. Bisar aijjó cúru óiye de na. 8 bosór hosto faiyé de, zulum, zulum háiye de, aijja 70 bosór, 80 bosór dóri, 100 bosór dóri zulum háiye de, inor bisar goitte Allah to hono 2 bosór no lage. Allah to 2 sekend gorí fare. Allah to eilla no gore, asté asté gore zane. Incállah, Allah añárare sámnor muúmikká zindigi ziyán asé, yián añárar decót zai, Allah añárare háraibálla toufik douk. Amin. Añárar decót Allah añárar diyé azad goríbolla Allah añárare toufik douk. Amin. Beggún hás gorí dua goró, zará murubbi mori giyói, itarar koboror isale sowabor niyote ekbar alhamdu, tinbar kul huwallah pori. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا آخر الآخرين، اللهم يا ذا القوة المتين، اللهم يا راحم الضعفاء والمساكين. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى. Hái Allah taala, añárar zindigir somosto kobira, sogira, zena, ozena, gibot, cekayot, iccakito, oniccakito, ate thenge gume cetone nake hane dile demage, ya Allah, zedikkín guná goijjí Maula, ya Allah, bane gonor foroloti foijjonto hodikkín guná goijjí de, ya Allah, no zani. Ya Allah, asmanor tara, zominor nara, sagoror balu, somudror fanir fura, beggín goitto saile gona zaibo. Ai Allah, añára bale gonor foroloti foijjonto hodikkín guná goijjí de gona no zaibo Allah. Ya Allah, beadob guná loiyóre raitor 12ta baze añárar dorbarot át tulli. Ya Allah, añára sára maf goró, ya hono kiya nai Allah. Ya Allah, añára maf no goille hono goribo Maula. Añárar zindigir somosto gunáttú touba gorí, añárar toubare kobul gorí lo. Ya Allah, añárar toubare kobul gorí lo, Maula. Ya Allah, hánta rakár wada gorí, ei mojlisor maze fukta fakka wada gorí, Allah. Ar honodin guná no goijjum. Onor naformani ar honodin no goijjum, Allah. Ya Allah, naformani no goijjum, Allah, wada gorí, Allah. Ya Allah, naformanir zoriya asman zomin hala ói giyé, Allah. Añárar naformanir zoriya sára duniyar maze, ya Allah, zulum bari giyé, Allah. Añárar naformanir zoriya añárar decor maze zulum nirjaton bari giyé, Allah. Ya Allah, añárar naformanir zoriya Folostinor musolman ókkol zulum hár. Ya Allah, Arkanor musolman ókkol zulum háiye. Ya Allah, fuaye sai sai baf háraiyé, bafor bondú fua háraiyé, maye zi háraiyé, ziye ma háraiyé, Allah. Lokkho lokkho zamai bondú boin loi furai goríyore cóhid gorí diyé, Allah. Allah, ma tukur mare tu azari mari félaiye. Allah, in beggín añárar naformanir zoriya. Ya Allah, naformani no goijjum buli wada gorí. Allah, wada mote táki tákibolla toufik do. Allah, azabot tákibolla toufik do. Ya Allah, Arkanor musolman ókkol, zara zara zulum goijje, Mogol, kafer ókkol, zalem ókkol. Allah, tuáñr hañse bisar diye. Allah, sara duniyar musolman ókkol hañdi hañdi tuáñr hañse bisar diye. Ay Allah, tuñí zodi Arkanor musolman ókkolor Allah ói táko, ya Allah, tuñí añárar Allah ói tákile añárar bisar gorí táko, Allah. Ya Allah, one Musa aláihis salamor Allah no na? One Musa aláihis salamor Allah. Firaunor bisar gorí táko, Allah. Ya Allah, one Ibrahim aláihis salamor Allah. Nomrudor bisar gorí táko, Allah. Ya Allah, one Muhammadur Rasulullah Allah. Abu Jahal, Abu Lahab, Arobor boro boro kafer bodmas ókkolor bisar gorí táko, Allah. Ya Allah, one añárar Allah. Añára onore sára hono kiyóre fuza no gorí. Añára onore sára hono kiyóre no rakí. Onor gulami sára hono kiyór gulami no gorí, Allah. One añára musolman, mozlum, muhajir ókkolor bisar gán ekkán gorí táko na, Allah. Ya Allah, kafer beiman ókkole añárare zilla gór sára goijje, bari sára goijje, biga sára goijje. Allah, one Mogolore, kafer beiman ókkolore gór sára, bari sára, biga sára, beri sára goró. Allah, tuñí gorí táko. Allah, tuñí gorí táko. Ya Allah, tuñí gorí musolman ókkolor dilot ekkán ek niyan do. Ya Allah, Arkanore azad gorí do. Arkanor beri azad gorí do. Sara duniyar lok ókkol Arkanor musolman ókkole hañdde na. 1 kuthi musolman Arkanor modde asé, Allah. Allah, Saudi Arobor maze háilla 25 lak Arkanor musolman. Allah, Malaysiar maze háilla, ya Allah, 30 lakor uore musolman, Arkanor musolman. Ya Allah, Indiyat asé, Pakistanot asé, Kashmiror maze asé. Allah, 1 kuthi musolman Arkanor basinda. Hono hono giyé, hono fatta nai, Allah. Ya Allah, hotodin guraiba? Ya Allah, hotodin e decottu e decot, e duarattu e duarat hotodin guraiba? Allah, añárar sára azad gorí, añárar dillore dillor gorí do, Allah. Ya Allah, zar thaimot beri nai. Itattú duniyait táki baade hono kessú nai. Ya Allah, zar thaimot beri nai. Ya Allah, duniyar badcá ói baade hono aram nai. Ó Allah, Arkanor decot azad gorí do. Ya Allah, añárar decot zara musolman, Arkanor musolman táikte ek górot zer fai, ek góror maze zai no fare, hono kiyé zer fai, hono kiyé no deké, hono kiyé buziye, hono kiyé no deké. Ya Allah, Arkanor musolman ókkol bolo na. Ya Allah, 17 salor maze tara zette aiccé, Arkanor maiyafuaindor bukot maze nekab. Nekabor uore salfana diye, sokkulottú dhaki félaiye, Allah. Allah, ma boin ókkol aziya rasta fira giyói. Ya Allah, Allah, Ya Allah, Ya Allah, Allah, want to be a man. Añáre to cómoi no lagibo, Allah. Ya Allah, Arkanor mosola loiyóre zara zara matá gámar, tarare borkot dan goró. Amin. Ya Allah, Arkanor mosola hól goríbolla zara zara dure, Allah, tarare borkot dan goró. Ya Allah, zedukkún musolman maa boin ar cóhid ói giyói, mosolar hánot. Allah, tarare Jannatul Ferdosor ala makam nosib goró. Ya Allah, zarar gole gole kucti hótom ói giyói, cóhid ói giyói. Allah, tarare sobore jamil ata goró. Ya Allah, Arkanor musolman beggún decor maze táikte zilla bái bái hísabe accíl. Ya Allah, añára beggúnore bái bái banai do. Ya Allah, beggúnore decor maze siyar loi uçánor maze boiyóre. Ya Allah, barailla, biya murubbi beggún ek górot uçánot zai boi boiyóre hoto cúndor gorí batas háiye. Ya Allah, uggwá sózar age, uggwá fura sózar age, kiyóre felaiyóre, kiyóre na, na. Ya Allah, ei muhabbot ulfot yián abar foida gorí do, Allah. Ya Allah, zar zar bid'a, zar zar zobinot, tare tare loi zaiyóre felo, ya Allah. Ya Allah, nizor decor nagórik hísabe, nizor decor malik hísabe.